Täna siis alustame E36 lammutamisega, ehk mis me siis teeme, me võtame käigukasti, võtame mootori, võtame maha. Esimese asjana võtsime siis kardaani ja kasti alt ära ja keermotiivi kast, uskumatu toode. Sama kast on meil olnud 2 kui isegi 2,5 hooaega on all olnud. Kast on ilusti käes, kõik meil oli varem probleeme sellega teistel kastidel. Ühesõnaga see võll on ka nende nii-öelda HD mudel, ehk siis ta on suurem, ta on tummisem kui originaal. Et enam ei ole kordagi probleeme olnud sellega. Õigemini sellel kastil polegi seda probleemi olnud. Tahaks väga juba teada saada, kuidas siin see seespilt on, et saadame Soome, siis saame ka selle vastuse. Aga muus osas täpselt nagu uus. Ja samamoodi ka mootori osas siis teeme ta lihtsalt järgmiseks hooajaks, kui keegi nüüd, kuna ta on meil müügis, kui keegi vahepeal ära ei osta, et teeme ta täiesti uuesti valmis, paneme välimuselt jälle tagasi kokku ja siis paralleelselt ehitame ka uut autot, et varsti auto saab Kaspari juures valmis ja siis juba sealt edasi lähme puuri tegemisse. Discipliin. Kuna me teeme 2 asja paralleelselt, või õigemini 2 autot, siis vahepeal hüppame uuesti 46 juurde. Kaspar on siin selle kõik auto ettevalmistanud, ära keevitanud, Paintbot käis siin, nad võtsid tegelikult isegi veel klaasid maha, nad katsid auto primeriga üle, ühesõnaga, et kuna ta saab vahepeal niiskust ja seda Eesti jama ilma, et siis ta ei läheks kuskilt otsast roostetama. Alati kontrolli, et sul käpad oleks ilusti all, et ei saaks midagi juhtuda. Ja siis olemegi valmis tõstmiseks. Võtsin all, keevitsime need tugevdused ära. Siia siin olid mingisugune 90 kraadi nurk oli ka, aga see oli nii kehva nurgal, et siin tegin njau. Keevitsime kinni, siit, rohkem siin vaeva ei näinud. Sellega ka praegu vaeva ei näinud, sest mingi idee on, et äkki mahutame paagi siia ära. Ja siis ma nägin seal YouTube'ist, ära liiga lähedalt näita, sest need keevitused näevad õudsed välja. Aga siin tegin seda stitch-weldingut, need ääred. Ütlen ausalt, ärge tehke. Või no tehke, aga ärge tehke, siis siin vahel on ikka nii rõvedalt mingi termets ja plöga, et sa keevitad nagu, no keevitus teeb sükest häält nagu kas gaas on otsas või keevitad rooste peale, töristab ja siis siit voolab mingit jama välja. Ühesõnaga, arvestage sellega, et kui te tahate BMW-l need ääred üle keevitada, siis pange pikk pusa ja müts pähe, sest need sädemed lendavad igale poole. Fucking hell. No nii, oleme jõudnud nüüd Saaremaale ilusti kenasti keevitusmees workshopi. Jätame auto, jätame siia tema hoolde. Järgmine asi, mis tema siis teeb, meil on uus turvapuur ja ühtlasi ka kardaani tunneli teeme suuremaks. Turvapuuriga meil on väikene mõningad küsimärgid on õhus, et millises stiilis me selle teeme. Praegusel 36, mis eelmine kord Tom tegi, oli siis NASCAR stiilis, aga sellel on see S-paine on sees, mis Eestis nagu justkui ei ole lubatud. Teistes riikides on, kui me tahaks talle seda tehnilist kaarti saada, siis me peame natukene, ühesõnaga me vaatame need reeglid üle. Teine variant, mis täna tuli jutuks, siis Tom pakkus välja, et me saame redeli teha, et ta ei ulatu lihtsalt nii palju välja, tal ei ole seda S-painet sees, ja siis jääb see ruumikus jääb talle, mis mulle praegusel autol väga meeldib, et ta on siuke suur ja avar, on hästi lihtne sisse välja käia. Ühesõnaga, see on veel siukene väike mõttekoht, teeme selle endale nädala alguseks selgeks ja siis saab ilusti see turvapuur sisse. Oleme teel hetkel Lätti, täpsemalt Riiga. Kaspar sõidab meil rekkaga tagapool ja lähme viskame rekka HGK-sse. Rekka edasine teekond saab olema väga huvitav, aga mis täpsemalt juhtuma hakkab? Ma arvan, et sõidame kõigepealt koha peale ja siis räägime juba täpsemalt, mis, kuidas ja miks. Jõudsime nüüd HGK-sse, rekka on siin sama sees, olemas koha peal. Mis siis tegelikult saab sellega on see, et siit HGK-st ma ei tea, kuidas, kuhu see? Sadamasse. Ma ei tea, kuhu sadamasse siit edasi läheb, aga selle pusasse ja ametlikult on see nüüd maha meil müüdud ja ära ostis selle FT 23 aasta võitja Chelsea Denofa. Rääkisime ka, küsisime, et miks just selline valik ja miks just Euroopast, siis põhjus oli lihtne. USAs neil ei ole ühtegi sellist, ta ütles, et terve riigi peale ilmselt võib-olla mingi käputäis leiad,
aga nendel on kõik siuksed ühesugused rekkad pika ninaga, mis on just Euroopas teistsugused. Longest veok ever! Ütles, et see on väga-väga huvitav ja teistsugune nende riigis siis. Et põhjus oli selline, ühesõnaga jätame siin Mersuga hüvasti, hakkame sõitma tagasi Tallinna ja toimetame enda asjadega edasi. Lähme nüüd! Lähme nüüd! Tere! Vana kaameraga kohal. Vana mingi elustab vana roolilatti siin. Oleme nüüd otsapidi Viljandis, JP Motorsis ja Kere on meil lõpuks siin kohal. Vahepeal juhtus siis selline asi, et puuri tegemine läks 1,5 kuud üle lubatust ja sellega kogu protsess meil praegu läks venima ja ühesõnaga oleme ajaliselt oleme kõvasti maas. Aga ei midagi. Auto on juba kohal, jupid on juba, osad on siin ja toome järjest juurde ja hakkame lihtsalt täie hooga ehitama. Tegelikult see on meil veel 36 mootor, sellele teeme vahepeal hoolduse. Jako võtab selle lahti, paneme, vaatame siin nagu iga aasta on meil rõngad, saaled ja nii edasi, et teeme väikse hoolduse, siis paneme tagasi, et sellega on all good ja ülejäänud on siin juba siis kõik siuksed 46 jupid. No, unboxing. No, unboxing, jah. Pillab maha ja kill. No, siia hakkad klapid pihta käima. See käib niimoodi pähe ära ja. Sellele autole tuleb ja jääb meil endiselt M50. Ma võin teile siit näidata. Ma arvan, et seda ei ole väga tihti ei näe, aga siin on siis ühesõnaga M50 tutikas A-osa UM-ist tellitud plokigaas. Et eelmine aasta meil oli nendega muresi, aga me saime ka tegelikult siuksele suuremale veale jälile. Aga anyway, see on siukene hea alguspunkt, et siin ei ole mingid mõrasi asju, et siin on meil kogu kütusesüsteem. Intercooler on meil siin, turbo, kepsud, kolvid, õliradikad, siis sellel lähevad nüüd Rootsist tellisime sellele nukad enemi Z2 omad. Nüüd meil ongi siin praegu on käes siis tühipaljas kere. Koos puuriga läks ka ühtlasi kastitunnel. Tehti suuremaks nagu ka 36, et siis täpselt reeglite järgi seal ma võin eksida, aga äkki oli mingi 10 senti või midagi siukest. Ja 46 vist üleüldiselt siin peaks olema nagu rohkem ruumi ka, et tundub mõnusam. Tassime siia juppe kohale, hakkame installima, külge panema. Kere on veel vaja ära lõigata bodykitti jaoks ja ühesõnaga jah, siukene nüüd on täis tamp taga. Oleme tagasi Viljandis, kõik viimased nädalavahetused oleme siin veetnud. Jako ehitab siis nädala sees seda autot ja siis käime ise nädalavahetuseti siin abis. Tänane seis või mis staadiumis see auto on siis niimoodi, et kere on meil kohe-kohe, kui mitte juba põhimõtteliselt valmis värvimise jaoks. Me oleme kõik siin need kinnitused ja siin on näha, siin on meil kütusepaak, tuli meil siia salongi siis. Tegelikult on ka kogu radikasein, radikas, kõik on omal kohal juba kinnitused tehtud. Nüüd on juba see hetk, kus me hakkame seda autot vaikselt uuesti laiali võtma, et värvi saata. Mis meil siis on siin vahepeal juhtunud, et uksed on ette saanud, bodykitti me veel ootame, selle me peaksime saama siin 6 aja pärast äkki. Salong on meil nii palju valmis, et iste on omal kohal, käigukang on omal kohal, rool on omal kohal ja mootori poole pealt on siis nii palju siin tehtud, et mootor on nüüd vahel, see on testmootor praegu. Kast on küljes seal, et need kinnitused asjad on meil olemas ilusti. Alumine osa me teeme natukene teistmoodi, kui oli siis 36, et 3-liitrine vänt jääb. Kepsud läksid CRP omad ja kolvid läksid Viseko kolvid lähevad, jah. Ja siis kaande tulevad, mis nukad need on? Meile lähevad sportnukad siia. Esiotsa me jätame küllaltki originaali, kui peaks mingi kõks või asi olema, et siis me saame hästi lihtsalt nagu kohe välja vahetada. Kolle teeb Jako ise, turbo on turbosüsteems, see meil oli juba tegelikult varasemalt uus oli riiulis olemas. Armatuur on ka meil tegelikult välja lõigatud, et seda näete ka hiljem, et peaks tulema jälle siukene äge, et tuleb Alcantaraga ja on jälle ekraanid asjad ilusti sisse ära veidetud, et USAst tuleb siis siia Bulldogi Winters, seal on vähe tarneprobleemid, et tegelikult pidi juba jaanuaris jõudma, ei tea, ilmselt jõuab vist märtsis, aga tänu Tsirbale, Tsirba siis saatis tegelikult enda Wintersi meile, et me saame sillatala juba kõik valmis ehitada teha, et siis kui meie differ tuleb, siis on lihtsalt Bolt on. See suurem osa võib-olla äkki, et need keretööd ja siin on Jako on väga kurja vaeva näinud, et ta on kõik kohad üle keevitanud, eest, tagant, võimalikult palju ära lõiganud,
teinud siukest raskemat või jah, nii-öelda mustemat tööd, et see pool on kõik ilusti valmis. Siin on aku tuleb siia, et me üritame siis seda loogikat minna, et võimalikult palju jätame siia asju, aku tuleb tagasilla kohale, siia tuleb veel tulekustutussüsteem, paak tuleb sinna, et sealt auto tagant siis võimalikult palju asju ära saada, et kui peaks ka mingi õnnetus juhtuma, et siis tegelikult sul on kõik sellest asjast eemal, et tegelikult bodykit tuleb ka, et seda bodykiti alles meisterdatakse, see on täiesti uus 46 bodykit, ta on siis üks soomlane, tegelikult ka seesama soomlane tegi Kalle Rompera Supra ja ka Juha Rintanini auto, et ta on hästi-hästi tugev, ta paindub, ta ei lähe katki, et siis põhimõtteliselt ei ole ka siukest nipuke merd sul siin taga, et tegelikult on meil ka siin mingeid siukseid tarneraskusi, et asjad on ammu tellitud, aga lihtsalt ei tule kohale ja tarned viibivad, et ajaline graafik on suhteliselt tight, et meil ei ole palju nagu jäänud, et see auto nagu täiesti valmis saada. Ma usun, et äkki siukene nädala 2 jooksul liigume siit laagri pulbervärvi, kes tulid ka meile siis see aeg, hüppasid punti. Nemad siis käivad pritsiga üle, teevad kõik ilusti pinnad puhtaks ja siis paned pulbervärvi peale. Värvist on tagasi, siis läheb juba full on auto kokkupanekuks. Siit on nii, ma arvan, et järgmine siukene klipp ongi siis see, kus me juba selle auto tõstame treileri peale ja lähme viime värvi selle. No nii, täna on meil käes siis 23 veebruar, auto on meil treilale pakitud, et lähme siit, sõidame siis otse sinna laagrisse ja näitame juba seal koha peal, kuidas mis. Siin on meil siis valmis kujul värvimisse ja pritsi minemiseks auto ja siin juba viiakse tõstukiga minema siis kõik meie silladetailid, kõik väiksemad jupid, mis lähevad ka siis värvi. Ja selline ta on, et nüüd kohe täna juba hakatakse pihta. Poisid kõik on väga kiired oma tegemistega, et täna on meil esmaspäev ja homme siis teisipäeval juba peaks auto kätte saama värvist. Me tegelikult nüüd lähen veel Rasmusega rääkima, valime värvi välja. Ma arvan, et see tuleb siukene kollakas kuldne, mis me siis lõpuks otsustasime, et oli veel ka must valikus, oli hõbe või siuke hallikas, aga kuna enamus auto on must ja kollane liveriga, et siis siukene kollakas, võib-olla väikse kullakarva tooniga, siis hästi kokku matchib, et detailid ülejäänud on ka mustad. Oleme tulnud laagri pulbervärvi ja näitame teile siin protsessi, kuidas auto saab valmis, siis saab endale lõpptulemuse. Ehk siis sinna jääb värvimine, lakkimine, kuivamine, läheb ta ahjust värvikambrisse ja nii edasi, et näitame teile selle protsessi ära. Tegelikult on see väga kiire ja lihtne, nii et lähme vaatame sisse. Auto on meil nüüd pulber värvimises, et mis siin oli vahepeal, ta oli öö läbi, oli siin kõrval ahjus, eile grunditi ja nüüd hommikul oli hopsti, ajati sealt kuumapuurist välja ja kohe kõrvalpuuri pulber värvimisse. Miks ta ütles, et on hea kuumast peast värvida, on see, et siis kohe siuksed väiksemad kohad, kas puuri ülemised ääred ja kohad, et sinna jääb kohe värv külge, et siis kui ta on maa jahtunud, et siis ta rohkem tolmab ringi, et kuumaga ta võtab hästi ilusti külge ja lõpptulemus on kindlasti parem. Praegu ongi siis visatakse värvi peale ja peale seda läheb veel lakk ka, siis ta annab siukse mõnusa hea siukse tugeva kihi ja läike ka juurde, et seda on juba tegelikult näha, et puuritorude küljest on juba siukene läikivam, aga kere küljest on natukene matim, et aga lõpptulemus peaks väga hea jääma. Nüüd uuesti auto on pulber värvitud ja nüüd läheb tagasi kõrvalboksi ahju, kus ta siis seisab veel 20 minutit. 20 minutiga 2 meest värvisid kogu auto ära. Nüüd ta seisab järgmised 20 minutit ahjus, siis läheb lakk peale ja valmis ta ongi. Kuldmunake on peaaegu et valmis ja nüüd tuleb välja, läheb lakk peale, siis ta läheb veel korra ahju 15-20 minutit ja siis ta ongi juba valmis, et ütleme siukene tund-poolteist protsess ja auto on otsast lõpuni tehtud. Mis siis praegu tehakse, on autole kantakse lakk peale ja see lakk on
valge värvuseline nii-öelda. Läheb valgeks tagasi, siis läheb uuesti ahju 20 minutit ja siis ta nii-öelda sulandub sinna värvi sisse. Ma ei tea, kuidas see protsess võib-olla täpselt käib, aga ja siis tal lööb siukse läike veel välja, et siukene hästi äge ja huvitav protsess, et kui alguses ei teadnud, et kui kaua ja kuidas see käib, siis tegelikult see käib hästi ruttu, et sul on ahi, värvikamber, ops ja ongi siukene tund-poolteist ja auto on värvitud, lakitud, kuivanud ja võid juba samal päeval kõike edasi toimetama hakata, et äge. Meie kuldmunakene on nüüd laagri pulbervärvis valmis saanud, väga äge lõpptulemus. Ühesõnaga, nüüd ta viimane protsess, mis oligi, siis ta oli veel 20 minutit ahjus, kus lakk kuivas peale. Ja nüüd tal on siis hea tugev kiht, et siit enam midagi nii-öelda kahjustada ei saa. Meie teekond jätkub siit nüüd, paneme auto treilale, lähme Viljandisse. Ühtlasi siin kõrval on ka siis kogu muud detailid, silladetailid, kerejupid, mis värviti samamoodi ära. Et ongi auto värvitud, silladetailid värvitud ja nüüd saame hakata siis autot kokku panema. Läks või? Tadaa! Nagu näete, laagri pulbervärvi see ahi on nii hea, et puuri põletas seest välja. Okei, tegelikult see on Jaksil on teise kliendi projekt. Nüüd on vaata päris autot. Ma kogu aeg filmisin ka, siis näed, kuidas siin töö käib. Vaata, kus töö käib. Lõuna, kell on 5. Tadaa! Golden shower. Oliver otsustas kuldse kasuks. Talle meeldib kuldne. Auto peal eriti, nii et nüüd on auto kuldne. Või seda juba teadsid, et kuldne on või? Juba teadsid, kuldne, okei. Jaksi pole, Jaks on peol, on pidupäev täna, homme on tagasi. Nüüd, seis siis selline, nagu näete, paak on seal paigas, eks ju. Katet veel pole, sellepärast, et oll unustas maha selle. Aga saab selle ka värvitud laagris ja ongi timm, aku oma koha peal, siis see fire extinguisher system oma koha peal. Siis siin see jala aluse panime siin praegu 2 polti on, aga pärast paneme needid ka, kui see fire extinguisher system on kinni. Klaas peaaegu ees, siit saab siis tankima hakata. Ja sildadega on siuksed lood, et kuna natukene siin alguses läksime hoogu, siis ma keevitasin kõik silla tugevdused ära. Siis selgus, et need jäävad ette, nii et Jaks lõikas tagant ära. Ja siis Oliver ostis selle Wisefab. Ostis selle kiti ja see uue Wisefabi see suur õõts, ühesõnaga tal ees on mingi regulvärk. Siin on need pictures ka. Ühesõnaga see kausi selle lõikad siit välja ja siis läheb see Wisefabi tükk siia. Aga ma keevitasin juba mingid teised sinna. Ehk siis meil see regullimismaa jääb natuke väiksemaks. Aga pole lugu. Mis me veel ootame siin? Differ tuleb, ikka veel on konteineris, meresõit, pikk sõit, aga jõuab siia, siis saab panna diffri, siis saab kardaani välja mõõta, poolteljed vaadata, ehk siis see on praegu diffri taga, sest see teine differ läks tagasi. Siis meil on mootori ehitus on praegu kepsude taga, kepsud olid tellitud, tükk aega hiljem selgus, et aga meil ei ole neid, et hakkame siis neid tegema. Siis coiloverid, custom värk-särki, 3 weeks. Nii et siis tulevad coiloverid. Ja praegune plaan on siis nii palju kokku laduda, kui on võimalikud. Bodykit osas on ka veel, et muidu see bodykit on kõik ära räägitud. Meil praegu on väike fitment issue, ehk siis arutasime, kui lai pill eest tuleb ja siis see bodykit on natukene kitsas. Aga küll me hakkama saame. Ühesõnaga vaikselt nokitseme. Täna see, mis praegu näete, see on meil täna viimane ei ole viimane veebruar. See on 2. märts juba, jah. 2. märts on nii, et 2 kuu pärast peab olema in Spain. Jah, no worries. Nii, mis me vahepeal siin teinud nüüd oleme? Esisillad ala on külge läinud koos Wisefabi öötsedega. Meil on puudu veel koilid ja sellest tulenevalt me ei saa kõiki veel siia külge monteerida. Ja siit kapoti alt väga palju ei olegi, et see brake booster on see brake booster või? On enne. Et see brake booster on ka siin küljes. Mihkliga täna SV Meediaga paigaldasime tulekustutussüsteemi ja need jooksevad ilusti sealt äärest ja siin all on ka üks, et rõhutud on just siis kuuma poole peale, et sealt läheb see asi süttima, kui läheb, aga meil läheb. Liigume edasi, katuse panime kinni ja tegelikult meile toodi ühte mingit spets, sihukest liimi, millega on ka siin karbon katuseid pandud.
et panime veel nurkadest needid ka ja siis ülejäänud ääred panime seda liimi, et see nüüd on öö läbi kuivanud siin ja väga tummine, kõvasti ilusti on kinni. Sisse vaadates on meil nüüd niimoodi, et iste on paigas, jalaalune on paigas, pedaalid on almost, gaasipedal on veel puudu. Roolisammas käis meil siin kõrval treiali juures ja tema siis treisid kõik ebavajalikku minema. Siin oli lukusüsteem, suunatulekangid ja nii edasi. Ja nüüd ta näeb jumala viisakas välja ja rool läheb täpselt siia otsa, et ei ole seda snap-offi ka meil, et ma ei kasuta, mul teisel autol on ja ma ei kasuta seda üldse, et ruumi on päris hästi ja palju, et saab ilusti sisse välja. Shifter on paigas, kässarit veel ootame, armatuur tuleb järgmine nädal. Edasi tahapoole liikudes on meil siin siis paak on paigas, aku on paigas ja siis kustutussüsteem läks ka, et me seda raskust panime hästi palju sinna tagasilla peale. Ja ega siia rohkem midagi ei tulegi, et kõrvalistet see aasta meil Mastersil sees ei tohi olla. Ehk siis ühesõnaga salong on suhteliselt armatuur ja kässar on puudu ja põhimõtteliselt rohkem ei tulegi midagi siia. Ja lähme vaatame tahapoole. Tagant on meil siis nii palju tehtud, et radikas on oma koha peal. See radikakoda on siis ka kohe valmis ja siis selle värvime sellega ära. Vaatame, teeme kas kerevärvi või värvime mustaks. Tagasilla panime alla, ühesõnaga need Wisefabi suured õõtsad, mis on, et ei osanud esimesel kohal kohe arvestada, et seal pidi tegelikult seest seda pesa välja lõikama ja siis seal veits grindima. Ja seal on, miks on vaja see pesa sealt välja lõigata, sest selle Wisefabil on nüüd 2 settingut, seal sees on siis mingi siukene, ma ei tea, mis selle õige korrektne nimetus on, ta on nunipalli hoidik ja ühesõnaga sa saad seda positsioneerida 2 pidi. Ühtepidi on siis nii-öelda originaalpositsioon, mis seal kirjelduses ka oli, et see on FD liigal, ehk seal nad ei tohi seda originaalkohta muuta ja siis, kui sa keerad selle teistpidi, siis ta on nii-öelda gripimas seades. Ja siis, kui sa keerad teistpidi, siis juba hakkavad need sisemised osad vastu käima ja sellest tulenevalt siis pidi selle pesa ära lõikama, natukene sealt maha grindima. Ühesõnaga see sai tehtud ja nüüd tagasillal on täpselt sama teema, et ootame koile. Differit, just täna vaatasin, differ on kuskil konteineris ja jälle tal on mingi see aeg edasi liikunud, et algus pidi olema 19. jaanuari, siis läks edasi ja siis pidi olema 16. märts, nüüd on juba 23. märts, et ühesõnaga vaatame, millal see jõuab. Siin oli siis meil see toru, et ta värvimises saaks käia ja ühesõnaga siia siis Jako teeb meile selle tagaraami põrkeraua või. Et ühesõnaga, kuna meil tegelikult enam siin taga väga palju midagi ei ole või kui meil ennem olid need paagid ja asjad, et siis see on hea, see on kõik siit eest ära viidud. Teeme siia siukse kaitsetala talle, et kui läheb seinale lähemale, siis ta vähemalt kaitseks radika ära, et muud olulist siin ei olegi. Klaasi paigaldame hiljem, siis kui ta veel juhtmestikku läheb, siis on parem, et sealt tulevad veel siia radika ventikatele, tagatuledele tulevad juhtmed, et siis ei hakka kohe seda klaasi ette panema. Kuna meil on mingid tarneprobleemid, siis meil ei ole ka mootoris, ei ole kepse veel. Need on suhteliselt viimased asjad, mis on veel tulemata. Peaksid nüüd järgmine nädal jõudma, siis saab mootori kokku panna. Esimese osa lõpetame siin, järgmist osa alustame siis sama koha pealt ja vaatame, kuhu maani jõuame, et praegu ega meil palju aega ei ole. Täna on meil 3. märts, ideaalis võiks ta olla 6 aja pärast nagu nii palju ikkagist, et oleks testimiseks kõlbulik. Aga nagu ma ütlesin, need asjad ei jõua meile õigeks ajaks, siis vaatame, kui kiiresti me saame need asjad kätte ja valmis tehtud. Ühesõnaga möllame. Tšau!